Anmgbianev av ken Kristu, tsô ne mba nana? Nyian ka Lahadi u sha utar ken mshomker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu. Se lu ungwan mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Father Manasseh Tsô. Yô, se ker nen ato u ungwan a na. Se kohol hen ka ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Gracia u Tor wase Yesu Kristu, man dooshima u Aôndo Ter, man mlu môm u Icighan Jijingi, a lu a ven cii. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, nyian eklesia sha won cii ngu eren adua u sha utar hen shighe u mker u mar u Oryiman. Sha iyange i nyian ne kpaa, se lu teman imôngo a ven kpeghee, shi se lu wan ne kwagh sha akaaôron a se ongo nyian ne. Kwaghôron u hiihii ka ken profeti Yesaia, ityough 35, ivur sha 1, se ôr se mem 6, se ôr ivur ngu sha 10. Kwaghôron u sha uhar ka washika u Yakobu, ityough 5, ivur u sha 7, se ôr se mem ivur u sha 10. Ivangeli yase i nyian ka Ivangeli i Mateu, ityough 11, se ôr ivur u sha 2 zan zan se mem 11. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, Tiv ka ve ôr injakwagh er: Chira ken tsa nan kpa gba kwa shin inya. Shi ka ve kaa er: Kwagh môm kpaa saan ga, kwagh ka a tsa a tsa. Ka nahan man mve u Yesu Kristu kpaa, er Mbaiserael yan ve lu ken anyom kpishi kpaa, er shighe yan va kuma yô, Aôndo tindi ve a Oryiman. Yan ve lu henen er Oryiman una va yô, a lu Oryiman una ta num sha mbaihomov vev, shi una ngohol tahav una wa ve sha ikev. Kpa Yesu, er yan lu wan tor u bem u Aôndo a lu tindin un shin tar ne sha ci u a va a bem yô, profeti Yesaia kaa a vese nyian gbanger gbanger, wener er Oryiman una va nyôr shin tar ne yô, bem man msaanyol man gbar gbar una lu hanma ijiir cii. A ôr kwagh la je, a tese se ikyav sha mlu u ken desert. I kaa a vese er desert, er i lu ijiir ki i lu i uma tsôrôô nahan kpaa, i kaa a vese er desert una lu a msaanyol. Se mba hen tar ne yô, se mba a mbaazayol kpishi, se mba a mbaazayol wue wue. Kpa aluer se gema asema ase cii, se wa sha ikev i Tor wase Yesu Kristu, wen shon u se lu umbur mar na ne yô, mayange je, mbaazayol mbagenev vea kera da za se iyol je, u da wuan se kpaa ga. Mbagenev yô, mba a mbaazayol ken angev, mbagenev yô, mba a mbaazayol ka ican i ibanave ve, mbagenev yô, mba a mbaazayol mbayev vev mba nan ve atsan kposo kposo, mbagenev yô, mba a mbaazayol ken mba vea fatyô u taan sha ve, man shi akaa la cii a va ve a gbihi mbu nôngon, shin a va ve a mtaver u shin tar ne u vea fatyô u teman doon ve kpaa ga yô. Ka nahan mbaatsamev ka ve umbur se ken ican, sha ci u se wa ago iyol, se fa er se yô, i gba pe a lu asema ase jimin cii, se gema se na Yesu Kristu yô. Aluer se mba a mbaazayol ngee gande, shin se mba fatyô u nengen sha mbaazayol mbala ga kpaa, se gema uma ase cii man hanma kwagh wase cii, se wa sha ikev i Yesu Kristu. Sha mbena u se lu ken hen shighe wase u mker u mar u Oryiman wase Yesu Kristu ne. Mbaatsamev ka ve kaa er: Sha hiihii je, imioro, imioro a lu ve Aôndo, man imioro a lu ve Aôndo je. Man imioro la ka Yesu u a lu uwembe u uma, man uma la gema lu iwanger i ioro. Sha ndue sha ityough ki taregh, sha Asagba Yorota, Kambata Spy Guy Spy, kua Miki Orvesen, ve nyôr a pe i ma u yiman sha ityendezwa, sha hiihii je, imior a lu ve Aôndo, man imior a lu ve Aôndo je. Man imior la ka Yesu u a lu uwembe uma, man uma la gema lu iwanger i ior. Ve va a uiwua vev kposo kposo, ve na tor, Yesu wan ikunda. Se yô, ka asema ase se na Yesu iyol a mi ye. A maa se her ve Ter ngohol se ken ya na a embe ye. Sha hiihii je, imior a lu ve Aôndo, man imior a lu ve Aôndo je. Man imior la ka Yesu u a lu uwembe uma, man uma la gema lu iwanger i ior. Anmgbianev mba doon ishima ken Kristu, wasika u Yakobo u se ôr sha iyange i nyian ken kwaghôron u sha uhar la, ngu zan hemen u taver se ishima, er hanma kwagh a tser se, shin hanma a za iyol u se lu a mi cii kpaa, se se wa ishima, se se lu ior mba wan ishima. Aluer se wa ishima yô, ishima yase i wan ia lu vough, er ka or kahan sule, ka nan kaha sule, nan er tom vough vough, kpa nan kegh mve u shighe u la ua va nôô yô. Aluer se er akaa ne nahan vough yô, mayange je ishima kpaa ia ta se kwe ga, mayange je se vôr ken jijingi ga, mayange je se lu tenge tenge sha mbamzeyol mba ve va kase se ne ga, kpa se lu a ishima i taver, shi se lu a ishima i veren ken se. Kristu una va va yô, man u hemban cii je yô, aluer se gema uma ase cii, se wa sha ikev i Kristu yô, mayange je zayol môm kpaa se lu a mi ga, kpa Kristu una sôr se, una ver doo doo, sha er sha iyange i masejime kpaa, se kpaa se lu mbayan dyako i uma u tsôron yô. Akaa ne cii se mba pinen, man se mba gema uma ase cii wan sha ikev i Tor wase Yesu Kristu, ken iti i Ter man Wan man Icighan Jijingi. Amen. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo je se ungwa sha zwa u Fada Manase tsô ne. Yô, lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.